Good afternoon. Good afternoon once more. Then I make my short remarks. Please allow me to recognize the government officers who are here. We have chairmen. As I talk, please come in front. We have CEOs. We have our commissioner, Karen Zilani, and all the others who maybe have not seen them. Please come and say hi to this crowd. Very shortly. Ngai nĩ mũseo mavinda onthe. Nĩtawa Doctor Honorable Damba Nsomo kuma Wote, Makueni County, na nĩ director kuya KEMRI, serikali wa The Excellency Doctor William Samoei Ruto. Mbau family, receive my condolences, and Makueni people, asanteni sana. Thank you. Please. Kwa family ya Mbau, kanisa, ũtongoi w'onthe ũla wĩ vaa, Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Andrew Mulwa, nĩ CEO wa KEMSA. Kyakwa no kũete ngethi syĩ mwanya sya pole kwa family ya Mbau, ũla nĩ ũtũeyete, na tũyenda kwĩa tũendee na ũkũvoya na ũkwata kw'oko. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you, Daktari. His Excellency Doctor Stephen Kalonzo, His Excellency Governor Mutula, atongoi onthe ala me vaa, mũsyĩ wa Mbau, ĩkanisa, nĩngũmũkethya ndaĩanĩ ya Yesũ. Mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Kwa masyĩtwa nĩtawa Caroline Nzilani, kana Carodon, pastor ambĩtie Ndonyo, ti Ndonyo, nĩ Don. Na nĩ commissioner, Judicial Service Commission, nĩ mũsakũe nĩ His Excellency the President of Kenya kũ represent the public, ala nĩ inyw'ĩ. Na kyakwa nĩ kũnengana pole syakwa na sya mũsyĩ wakwa syĩ mwanya kwa Martin Mbau na syana syake na andũ ma mũkonyo woo. Ngai namwĩke nesa na imũnenga ũkiakisyo. Thank you very much. Asante, Mheshimiwa Maluki. Nũitikala nini mwatwathie vala vandũ bado. God is good. Kwa masyĩtwa nĩ Engineer Maluki, National Chairman, National Irrigation Authority. Ndi chairman wa ndũa Kalasinga. Na nĩngwenda numĩte vaa kwa vai vaa Katũa, mbee nĩamba ũnengana pole syĩ mwanya kwa Mbau, who is my older brother. Nũndeete ta mũndũ, mbikĩĩa vau, nimesema asante. Kya kelĩ, nendaa ĩa Katangi kana some of us, we are in this government by right because we participated in building this government. And that's where some of us, we are here. We have an agenda ta chairman wa National Irrigation Authority. Mbee, His Excellency Kalonzo Musyoka, ve Grand Falls Dam, which is in your area, which is domiciled under National Irrigation Authority. You know, there was a lot of issues and chaos. We have sorted that matter and we are almost signing the concession for the operationalization of that dam. Nĩ dam ĩkũmina issue ya kĩw'ũ Kitui na Tharaka Nithi. Secondly, Makĩvai, ambayo yĩ vaa Kaiti, it is also domiciled under my institution. We have already forwarded it under PPP. Tũimantha investor nĩ kana tũ sort issue ya kĩw'ũ area ya Kaiti. Asante. Ya mwiso, in Saamu, Machakos, we have a Yatta Dam. Syĩndũ ila ngũneena vaa syĩ maana mũno, nũndũ isyo syĩ fight issue ya food security and the cost of living. Kwa hivyo, tuko na mpango. Tuko na mpango. And we are determined as a government to solve the issue of cost of living, and may God bless you. Thank you. Thank you, Maluki. Asante. Tafadhali, tikwĩvio ndeto, tikwĩvio ndeto, mathĩna maithelela yemanĩ yĩ. God is good and all the time. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Brian Mutie. Kalasinga akothaa ũmbĩtanga Brayo, lakini ũmũnthĩ etĩkĩle nĩtawa Doctor Brian Mutie, an advocate of the High Court na former aspirant wa kĩvĩla kya Kaiti kya Parliament. Nasomea vaa, nĩvo nambĩĩsye secondary yakwa, by the way. Ĩthea Martin was my head teacher, so I have a lot of connection with this family. Na Martin, to this family, we are part and parcel of this family. Your Excellency, the two Excellencies, of course, all the protocols observed. I'm so glad to be part of this congregation. Atongoi ma serikali ala me vaa, today I'm the director planning in the office of the controller of budget. County, mũtesĩlĩte kwakwa ũmũnthĩ, na ũkwĩntha mũtekwata mbesa. Asante. Asante, lakini twĩasya Ngai nĩ mũseo. Ĩla tũũsyoka siasanĩ, when the time comes, aũkũya Ilovi ũndũ Mheshimiwa Mbilu waweta, andũ mose kula Ilovi. I shall be declaring my stand on that, na ndivoya mumo wenu ta mbaĩ ya Mũkamba. Thank you so much. Asante. Ũsu nĩwe waĩle kũandĩkwa nĩ serikali. Ũu na no ngũtũnga mũvea, no ndikweteele andũ ma Kaitũ amba ũtũnga mũvea. Thank you very, very much, PS Terry Mbaika, for inviting us as officials of government to pass our condolence to the family. We are very blessed today because our event has been graced by His Excellency, the former Vice President, and all of us. Before I continue, I want to greet you. Nĩkwasya mbaitũ mwĩ aseo, Mwĩai nĩ mũseo, na mavinda onthe, ona kambuni nĩsĩ andũ mena kyeva, family ya Martin Mbau yĩna kyeva, kĩla mũndũ ena kyeva. Nũndũ ĩla woona ũmwĩtũ watũtia, wĩthĩaa andũ makwatĩka nĩ kyeva mũno. Ekai nasye masyĩtwa makwa nĩ Fred Mũteti, numĩte Makueni, kũya Nzaũĩ, nĩ mũnyanyae wa Martin. Clergy, father nĩneew'e ĩla mwatavany'a. O kĩla father aweta asoma na Mũtuse, asoma na Doctor Mulwa, Matina na ngania, na ngania, nyie ndakwasya na asoma na Mbau. Naendie Machakos School form 1, Mbau aĩ form 4, Mbau nĩwanzũvĩaa. So I have known Mbau for a long time, na ndikwatwa mũno, kana twĩvinĩwa, twĩvĩsĩ, no ambĩa yũmĩĩsye wĩ mũndũũme. Na nũndũ wa ndaĩa ya Mbau twĩ Machakos School, kũu kwetawa Ũkĩa London. Nũndũ wa Mbau avika ku aendie asya we umĩte Ũkĩa wa London. Kwoou Mbau nĩ mũndũũme, nĩ mũndũ wĩsĩkala na andũ, na nĩ mũndũ wĩ ndaĩa. Martin Mbau nũmbeete nĩasya ĩvinda yonthe twĩ university, twĩ mwana nini, twĩ na Mũtuse, na kĩla mũndũ. Mbau nĩwatũeaa. Ndilikanaa ĩvinda yĩmwe, if Mheshimiwa Mwengi Mũtuse, you can remember, when my father passed on, twĩ university, nĩtwaaie ona mbesa sya kũĩva mbasi ya ũthi mathikonĩ. Ĩndĩ Martin Mbau na senior Kĩmilũ, e katika polisi na atumĩa ala onthe twamethĩie, PS Teteri, Jessica Mbalu, na Jas Mutapa, nĩmatũsapotia na matũsapoti. Na yu ũndũ ũsu, tũũtake for granted. Nũndũ Mbau nĩwasapotia, Asante. Andũ ma mũika. Ekai mine, please. Akũnengae mũnenge, nũmũnengie yu. So, nũndũ wa kĩu, ithyĩ tũnamanyie kana nĩwĩtĩwe nĩ mũwandu waku. Tũkie kũsupport na tũnokama naku. Na one thing nĩsĩ kya Mbau, Mbau ndaneenaa mũno. Ĩndĩ meko make methĩaa me very clear. Kwoou, Father, nũtũtavisye nesa tũkanene siasa. Ngewa ya fertilizer ĩthela ũmũnthĩ. Ngewa ya kĩ ĩthela ũmũnthĩ. Nũndũ no wĩĩsĩ twanena siasa ndũkengana. Ndio neew'a amwe vaa makengana. Ũũ, nũndũ wĩkala Ilovi ĩ. Vai maana ya kwosele kwa kutoka ije kula kũu Makueni. Ũngĩ neew'a asya ũũ, nũndũ His Excellency nĩwoka aliko mũkathĩa. Nake ndio vae twĩa ena itũ. Sinaseng'endi. Ũũ nũndũ wa kĩu. Asante, Mheshimiwa. Nũndũ wa kĩu, ndĩ na siasa, nĩ kenda tũikakengane. Na nyie nũndũ nĩ ngũsĩ, nĩnaendie ũmbanonĩ, na vatha atwĩa, o vatha ũũ ĩla waĩ wote, wakengana, nũũvalũka. Kwa ala makengana mumbũle, nĩ kana mũikavalũke, nĩ kana Asante. Mũtavasye His Excellency the President ũw'o. Mbau nĩ mũvea nũndũ wa ũsakũa langi mũseo wa yellow wa kuona your wife mũthi mathikonĩ. God bless you. Thank you very much. Asante sana. Thank you so much. Fred Mũteti nowe mũndũ ũla ũtangĩĩawa o kĩla wa kyumwa. O kĩla wa kyumwa. Ona yĩ vakuvĩ ya vatha ndimũtangĩĩa tangĩĩwe. Thank you very much. Nĩenda kwasya just a few things. Na on behalf of my family and on behalf of government, Mbau and family, pole sana. Nyie nĩ mwĩvo kũu, mami asyaĩtwe vaa kwa Mbaa Mang'ati. Kũu kũu nĩkw'o.